Nyob zoo rau txhua tus na, peb tus yaj rov qab tuaj lawm thiab. Hnub no kuv tuaj ntawm no yog kuv yuav rov qab tuaj tham txog lub pob zeb khov uas muaj tus yam ntxwv zoo li tus nab nyob rau Thaib teb Khej Me ntawd dua. Cov phooj ywg kwv tij Hmoob, qhov uas kuv hais rau nej hais tias kom nej tsis txhob mus saib yuav zoo dua. Hnav kis tau ob peb hnub no kuv pom muaj tej yam tshwm sim uas txawv heev kawg nkaus li rau peb cov kwv tij Hmoob uas mus saib tus nab no. Ces kuv coj peb thiab peb mus saib ob peb daim video, ua ntej kuv mam li rov qab los tham ntxiv rau qhov ntawm no. Ib tsoom Hmoob sawv daws, qhov ntawm tus dej lub taub hau nab no na, kuv pom mab daum tuaj mus mas mab daum mus ua teeb lees, mab daum coj hauj sam mus vaib li ub li no, laj xum peb muaj ib co Hmoob mus ua txawv txawv li no thiab na, nej saib seb. Tau nyob rau hauv nruab dab, yog ib tug neeg twg tus ntsuj tus plig tau mus ua txhaum rau dab teb dab chaw, tus txiv neeb muaj peev xwm ua neeb los mus nrog dab tham tau thiab muab nyiaj txiag sab ntawd. Cov kwv tij, nej saib cov video ntawm no tag nej xav li cas xwb? Nej puas ntseeg hais tias lub pob zeb no muaj ntsuj plig thiab? Kuv ntseeg hais tias lub pob zeb no nws yeej tsis muaj ntsuj plig os, vim hais tias nws twb nyob qhov chaw no tau ntau txhiab xyoo thaum lawm lawm. Tib neeg twb tuaj nrhiav noj nrhiav haus raws tus ntug dej no, twb tsis muaj dab tsi ne yom. Tab sis ua cas hnub no ho muaj ntsuj plig, es cov tib neeg mus saib no ho vwm li no lawm es nej xav hais tias yog vim dab tsi? Kuv qhia rau nej hais tias tom lub pob zeb no ho muaj ntsuj plig li no mas, vim yog tib neeg lawv nqa lawv tej khoom tuaj fij rau lub pob zeb no, ces dab cov ntsuj plig los kav lub pob zeb no lawm. Ces cov tib neeg ntsuj plig nyias, ces lawv cia li tshee yuav ua neeb li no lawm. Raws li nqe Vaj Lug Kub ntawm no tau hais ntag. Nyob rau hauv 1 Kauleethaus tshooj 10 nqe 20, Vajtswv txoj lus hais li no hais tias, tsis yog li ntawd, kuv hais tias tej uas cov neeg tsis paub Vajtswv nqa tuaj fij rau saum lub thaj yoj, lawv fij rau dab xwb, tsis yog fij rau Vajtswv. Kuv yeej tsis xav kom nej muaj feem koom nrog dab kiag li. Vajtswv txoj lus twb foom rau nab puag thaum chiv keeb no lawm, raws li nqe Vaj Lug Kub ntawm no tau hais ntag. Nyob rau hauv Chiv Keeb tshooj 3 nqe 14, Vajtswv txoj lus hais li no hais tias, tus Tswv uas yog Vajtswv thiaj hais rau nab hais tias, tag nrho txhua yam tsiaj huv tib si, koj yog tus uas raug lo lus foom phem, vim koj dag tus poj niam no. Txij hnub no mus, koj yuav npaug ntawm koj lub plab thiab yuav noj hmoov av mus tag koj sim neej. Cov kwv tij, nej yuav tsum nco ntsoov hais tias Vajtswv yeej foom phem rau nab thaum chiv keeb lawm, vim nab cia Luxifaws los siv nws los ntxias dag Nkauj Iab, ces nab thiab tib neeg ntiaj teb mas tsis yog phooj ywg ib zaug li na ib tsoom kwv tij. Es kuv hais thiab li ntawd rau mej, ib zej tsoom Hmoob kwv tij neej tsa phooj ywg txhua tus, peb yuav tsum nco ntsoov hais tias vim yog Vajtswv twb foom phem rau nab lawm, yog li ntawd peb tib neeg ntiaj teb, thaum twg peb pom nab mas peb yeej tsis fwm nab li os, peb yeej tsis txuag nab txoj sia li os. Peb yeej yuav tsum tsoo kom tus nab ntawd lub taub hau tawg, mas tus nab ntawd thiaj li tuag. Vim rau qhov Vajtswv txoj lus yeej sam fwm tseg hais tias Nkauj Iab tus xeeb ntxwv yuav tsoo tus nab ntawm no lub taub hau, thiab nab yuav tom Nkauj Iab tus xeeb ntxwv lub lauj taw. Ces peb yeej paub lawm hais tias nab thiab tib neeg ntiaj teb yeej tsis yog phooj ywg ib zaug li os. Peb yuav tsum tsis txhob mus fwm nab ib zaug li os. Nab thiab zaj ces yog ntxwj nyoog xwb na, yog dab xwb na. Nab lam ntxias kom tib neeg teev tiam nab, tab sis nab twb rua qhov ncauj tos yuav muab ntiaj teb tib neeg nqos xwb kuv cov kwv tij. Nyob rau hauv Yauhas tshooj 10 nqe 10 Vajtswv txoj lus hais li no hais tias, tub sab tuaj ces yog tuaj nyiag tuaj tuav thiab tuaj ua kom puas tsuaj xwb, tiam sis kuv los yog los kom nej tau txoj sia uas yog tau lub neej uas puv npo. Vajtswv txoj lus hais no, Tswv Yexus yeej hais tias ntxwj nyoog yeej tsis yog peb tus phooj ywg. Ntxwj nyoog tsuas yog tub sab tuaj nyiag tuaj tua thiab tuaj ua kom puas tsuaj, thiab ntxwj nyoog los yog nab yeej tsis hlub peb ib zaug li os. Tsuas yog muaj Tswv Yexus ib leeg xwb thiaj yog tus cawm seej thiab yog tus hlub peb, vim peb yog Vajtswv cov me nyuam. Tswv Yexus hlub Vajtswv, es Tswv Yexus hlub peb, es Vajtswv txoj lus yeej hais li ntawd. Dab ntxwj nyoog mas nyiam kom tib neeg ntiaj teb pe hawm nws heev os, vim nws xav kom peb nrog nws mus rau hauv ntuj tawg, thiab nws xav kom Vajtswv mob siab rau peb, thiab ua kom khib Vajtswv xwb os. Yog peb ntseeg Vajtswv Yexus lawm, peb yuav tsum tau ua li Tswv Yexus ua, no peb thiaj kov yeej dab ntxwj nyoog txoj kev dag peb na cov kwv tij. Nyob rau hauv Mathais tshooj 4 nqe 8 thiab 9, Vajtswv txoj lus hais li no hais tias, ces dab ntxwg nyoog txawm coj Yexus mus rau saum ib lub roob siab siab, thiab muab tag nrho tej teb chaws thiab lawv tej kev vam meej hauv qab ntuj no rau Yexus pom. Dab ntxwg nyoog hais tias, yog koj txhos caug thiab pe kuv, kuv yuav muab txhua yam no rau koj. Cov phooj ywg, nej xav li cas xwb rau peb Vaj Lug Kub ntawm no? Peb Vaj Lug Kub ntawm no txawm yog Tswv Yexus tus kheej kiag los dab ntxwg nyoog yeej tseem xav sim kom nws poob rau hauv ntuj tawg. Vim rau qhov Tswv Yexus yug los nyob rau hauv lub ntiaj teb uas puv npo txoj kev txhaum, ces dab ntxwg nyoog xav hais tias dab ntxwg nyoog yuav ntxias tau Tswv Yexus los pe dab ntxwg nyoog kom ntxeev siab rau Vajtswv ib yam nkaus thiab. Tab sis Tswv Yexus yog Vajtswv Leej Tub, nws yog tus paub hais tias dab ntxwg nyoog zoo li cas, nws thiaj li hais rau dab ntxwg nyoog hais tias, koj tsis txhob muab Vajtswv txoj lus coj los sim koj tus Tswv ib zaug. Qhov ntawd txhais tau hais tias Vajtswv yog tus uas tsim tus dab ntxwg nyoog ntawm no, kom tus dab ntxwg nyoog ntawm no tsis txhob rov tawm tua ntuj rau Vajtswv. Es Vajtswv los yog Tswv Yexus thiaj li hais cov lus ntawm no rau dab ntxwg nyoog. Es peb cov ntseeg txhua leej txhua tus, peb ntseeg Vajtswv lawm, peb yuav tsum tau siv Vajtswv cov lus ntawm no los tawm tsam dab ntxwg nyoog. Es raws li cov video uas peb twb saib tag mas ntawm no, ib txhia tib neeg lawv mus saib lawv kuj tsis ua cas, tab sis kuj muaj ib txhia tib neeg uas lawv tej ntsuj tej plig nyiam nyiam, cia li ua rau lawv tshee, ua rau lawv tsis meej tes, ua rau lawv cia li yuav tsaus muag, ua rau lawv cia li yuav ua neeb, ua rau lawv cia li tshee zoo li no. Qhov no qhia tau rau peb paub hais tias lub pob zeb ntawm no muaj dab ntxwg nyoog kav lawm, muaj ntsuj plig phem nyob rau ntawd lawm. Los peb yuav tsum paub ntshai tus ntsuj plig phem ntawm no. Kuv hais qhia rau nej os, cov tib neeg uas lawv tuaj txog ntawm no, lawv cia li vwm cia li tshee li no, kuv ntshai tsam lawv raug tus dab ntawm no, ces tsis muaj leej twg yuav kho tau lawv zoo. Es kuv ib tsoom Hmoob ib tsoom ntseeg txhua leej txhua tus, tej yam zoo li no peb tsis tas yuav mus saib, tsis tas yuav mus xyuas, vim rau qhov tam sim no tib neeg coj khoom ntau heev tuaj fij rau lub pob zeb ntawm no. Nws muaj dab ntxwg nyoog, muaj tej ntsuj plig phem los kav rau thaj chaw ntawm no lawm. Yog nej tsis tso tseg nej yuav mus saib ntxiv, kuv ntseeg hais tias tseem yuav muaj neeg coob vwm thiab raug dab ntau tshaj qhov no ntxiv tuaj. Ces dab yuav ua kom peb haiv neeg Hmoob thiab peb cov tib neeg nyob hauv lub ntiaj teb no haj yam raug kev puas tsuaj. Es hais tshwj xeeb rau kuv ib tsoom Hmoob txhua leej txhua tus, peb tsis txhob mus saib na. Tsam peb mus raug cov dab ntawm no, ces tsis muaj leej twg yuav cawm tau peb. Nws tsis yog ib co koob co hmoov uas zoo na. Nco ntsoov tias dab Ntxwg Nyoog yeej tsis hlub leej twg, dab Ntxwg Nyoog yeej tsis muaj ib co koob co hmoov yuav foom rau leej twg. Tus yuav foom koob foom hmoov tsuas yog Vajtswv Yexus ib leeg ntau xwb. Es yog li ntawd kuv ib tsoom Hmoob, ib tsoom kwv tij neej tsa, kuv coj me ntsis li no tuaj rau peb saib hais tias tej yam ntawm no tsis yog ib qho zoo rau peb yuav mus saib mus xyuas. Tsam peb mus raug tej roj tsuag phem li no los kav hauv peb lub neej, ces peb yuav nrhiav tsis tau kev los kho. Es yog li ntawd kuv ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob, ib tsoom phooj ywg, kuv tuaj ntsib nej li no xwb, peb mam li sib ntsib dua.